Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So welcome back to my YouTube channel. Oke, yang baru tengok my YouTube channel, jangan lupa like video ini. Kalau sudah, boleh tolong subscribe. Kalau mau komen untuk next video pun boleh. Oke. So macam yang kamu baca, tanpa membuang masa lagi. Oke, tanpa membuang masa lagi, macam yang kamu baca di thumbnail, hari ini membuat video pasal mengenai Insta. Oke, keperluan asas bagi menjaga Insta lah, ataupun adopt Insta. Oke, sebab saya pun baru saja adopt Insta ni. Tapi ramai yang tanya macam mana, senangkah mau adopt Insta ni, susahkah, senangkah, apa dong makan. Oke, so alang-alang macam ramai betul yang tanya. Oke, sebab aku kan share aku punya kegiatan dengan Insta di Instagram kan, dan di status WhatsApp. Jadi adalah yang tanya-tanya. Oke, jadi daripada aku balas satu-satu kamu punya chat tuh, jadi bagus better aku buat video. Aku cakap lah video aku bagi tolong kamu keperluan asas bagi adopt Insta ini. Oke, jadi yang mana-mana yang tanya tuh jangan kamu skip video nih. Oke, kalau kamu udah tengok, awas lah kamu tanya-tanya aku. Aku buat nih demi kamu, cek gitu. Oke, asas yang pertama bagi mami-mami dan daddy hamster adalah, yang pertama adalah of course lah sangkar. Oke, of course sangkar ini memang sangat penting lah untuk kita punya hamster. Oke, so masuk je pasal sangkar ni. Masa saya masih newbie adopt hamster ni, saya pun sebenarnya melakukan kesalahan, yaitu saya beli sangkar jenis yang macam dalam gambar ni. Oke, macam dalam gambar ni, fix memang tidak sesuai untuk hamster kita. Oke, bagi yang macam newbie lah, macam saya ni, saya rasa kita rasa macam comel je kan dia punya sangkar macam begini ni. Tapi sebenarnya tidak boleh. Oke, sebenarnya tidak baik untuk hami-hami kita ya, sayang-sayang semua sekalian. Oke, sangkar ham ini sebenarnya haruslah mempunyai keluasan tapak sebanyak tapak macam mana mau sebut keluasan tapak sebanyak 450 inci persegi. Oke, macam saya masa mula-mula lah guna catch yang saya beli dekat kedai yang memang fix tak sesuai. Tapi bila saya tahu catch tu tak sesuai untuk diorang, saya upgrade kepada catch bin. Catch bin ni dia saya DIY dari storage bin yang tempat baju-baju tu, baju ada yang banyak kali warna hitam, kadang kali warna biru, tapi saya beli warna transparent supaya saya tahu lah, supaya senang saya nampak dari luar pun dorang buat apa macam begitu. Kalau kamu beli yang macam jenis yang biru hitam boleh, cuma ikut kesesuaian kamu lah. Kalau tapi bagi saya pilih yang transparent supaya dorang saya nampak dong dari luar lah, apa yang dorang buat, dorang main kah, dorang buat apa kah. Oke, selain boleh gunakan macam storage bin ni, kita boleh juga guna aquarium. Oke, aquarium untuk ikan tu ada kan yang aquarium besar. So aquarium kan jenis yang memang jernih. So you all tampak lah macam dari luar, you all tampak macam mana keadaan hemi kita. Oke, sebab hemi ini biarpun orang kecil, tapi orang memerlukan tapak yang agak luas lah. Oke, supaya orang tidak cepat stres. Oke, barang keperluan asas yang kedua pula, bagi untuk mami daddy hamster perlu sediakan adalah hideout, ataupun dalam bahasa Melayunya tempat menyorok dorang lah. Oke, tempat menyorok ni saya bagi contoh macam bentuknya macam rumah mini house untuk dorang. Oke, kamu boleh beli je di Shopee ke Lazada kan, memang ada juga murah juga. Saya pun sekarang ni tengah tunggu order saya tengah order dorang punya barang, rumah-rumah, dorang punya ayunan semua. Tengah tunggu sampai di sini, baru saya akan buat store. Baru saya akan kasih tengok kamu dorang punya catch. Sekarang ni saya belum mau kasih tengok kamu dulu sebab belum siap lagi, belum cantik lagi. Oke, sekarang ni yang ala kadar syaklah. Oke, keperluan asas yang ketiga pula adalah chewing toy, ataupun macam permainan untuk dorang punya gigi. Oke, untuk pengetahuan semua, gigi hamster ni akan berterusan tumbuh. Oke, jadi chewing toys ni adalah salah satu benda penting yang hamster perlu untuk digigit. Oke, bagi macam mengasah lah gigi dorang tu, bagi dorang macam gigit. Oke, contoh chewing toy ini sebenarnya
sebenarnya adalah seperti macam apple stick. Apple stick ni pun saya tengah tunggu sampai saya order di Shopee. Sebenarnya untuk tips-tips untuk semua kalau mau beli-beli barang Amster, kalau malas mau keluar, kan sekarang macam ada PKP, kamu beli di Shopee. Semua barang keperluan Amster ada, okey? Daripada yang kamu susah-susah mau fikir, oh macam mana mau cari barang ni kan? Tapi sebenarnya ada di Shopee ataupun Lazada, murah-murah lagi, okey? Kan nanti 12 ni kan ada promosi, jadi kamu belilah untuk barang-barang Amster kamu banyak-banyak, okey? Okey, contoh chewing toys ni adalah seperti apple stick, mainan, macam mainan yang boleh orang gigit, dan makanan keras yang sesuai untuk Amster lah, gitu. Okey, dan barang asas yang keempat pula adalah bedding. Maksudnya bedding kah sama saja tu kan. Bedding ni penting kerana sifat Amster ni sendiri yang suka menggali. Okey, jadi bedding yang diperbuat daripada, boleh juga diperbuat DIY sendiri, daripada tissue paper pun boleh. Okey, jadi tapi kalau mau beli di kedai, ada juga jenama macam jenama Oxbow, KK, Luxburg. Kalau paling popular orang guna jenama Luxburg lah, okey. Dan jenis bedding kayu pun okey juga. Saya pun guna kayu juga, itu pun okey juga. Tapi elakkan guna bedding yang diperbuat daripada kayu pine ataupun cedar. Okey, elakkanlah sebab dia tidak sesuai untuk Amster kita. Dan sekurang-kurangnya kita punya bedding tu dia punya bedding tu sekurang-kurangnya mesti 6 inci tebal di dalam sangkar. Okey, sebab dorang kan suka macam menggali-gali, dan dorang akan menggali, lepas tu dorang akan buat macam tempat-tempat jalan dorang masuk, macam begitu, tempat dorang menggali. Dan yang kelima pula adalah roda ataupun wheel. Roda ni perlu sebenarnya sebab habitat hamster tu sendiri yang suka habitat dorang tu suka macam berjalan jauh, dan sebenarnya roda ni membantu mereka untuk macam bakar tenaga dorang lah, macam begitu, untuk dorang exercise, begitu. Okey, seterusnya adalah keperluan asas yang ke-6 pula adalah of course lah makanan dorang. Okey, setiap yang hidup yang bernyawa pun memerlukan makanan. Okey, tapi ada yang tanya saya, dorang ni makan apa? Okey, basically kalau Amster saya, dorang makan makanan harian dorang kategori campuran ke kacang. Okey, maksudnya dalam kacang tu dia ada macam kuaci, ada jagung, kacang-kacang, okey begitu. Kamu boleh belilah di kedai haiwan makanan hamster yang sesuai untuk dorang. Okey, yang ada campuran macam kuaci. Okey. Ada yang tanya saya, dia bilang, "Bolehkah beli makanan dorang ni? Bolehkah bagi dorang makanan yang kuaci yang manusia makan tu?" Tapi kalau bagi saya tidak sarankan. Saya sangat tidak sarankan kuaci yang manusia punya tu, sebab kadang-kadang kuaci yang manusia punya tu dia ada campuran garam, dia terlebih ramuan kan. So tidak sesuai lah untuk kamu punya hamster, dan dorang pun tidak akan cukup nutrisi. Nah, cepatlah dorang sakit, cepatlah dorang mati kan, gitu. So saya sarankan lebih baik kamu belilah di kedai haiwan yang memang ada khas untuk makanan dorang. Okey, tidak mahal pun. Sayuran ni saya akan bagi dorang 1 atau 2 kali seminggu sahaja. Okey, 2 kali seminggu. Dan sayur yang dorang boleh ambil macam kubis bunga, toge pun boleh, brokoli. Selalunya mami-mami daddy hamster memang akan bagi brokoli lah. Kubis bulat pun boleh, pakcoy pun boleh, daun basil, lobak merah, jagung pun boleh. Kamu boleh search je lah sayur-sayur apa yang dorang boleh makan. Okey. Dan untuk buah-buahan pun dorang boleh makan juga. Untuk buah-buahan 1 atau 2 kali seminggu juga saya bagi. Basically saya akan bagi dorang apple boleh, pisang boleh, timun, kurma. Kurma yang kering, bukan ada tambahan perisa. Okey. Jaga-jaga nanti dorang cerit ber pula kamu kasih makan dorang sembarang. Dan
barang keperluan asas yang ketujuh adalah botol ataupun mangkuk kecil untuk mengisi air. Dorang pun mau minum, bukan manusia saja mau minum, dorang pun mau minum. Tapi basically saya memang dah letak mangkuk kecil. Saya memang tidak suka pakai mangkuk kecil sebab kimchi dengan sushi ni, kalau saya letak air di dalam tu, tak sampai pun 1 minit saya letak air tu, sudah dorang kasih masuk segala dorang punya breeding tu. Jadi macam kotor lah kan, kotor. So saya memang akan sediakan macam botol hamster macam gambar ni. Okay, saya memang sediakan macam begitu. Selalunya hamster ni memang sudah pandai guna begini, selalunya lah. Okay, selalunya memang sudah pandai guna begitu. Memang saya sediakan. Dan kalau boleh hari-hari tukarlah airnya. Okay, hari-hari tukar supaya bakteria-bakteria tu pun taklah macam melekat. Okay, begitu. Dan keperluan asas yang ke-8 adalah pasir dorang. Okay, pasir. Kalau macam hamster kamu ya ada yang berbau ataupun bulu dorang macam kotor, berminyak macam begitu kan, kamu sediakan dorang pasir untuk dorang mandi. Okay, basically hamster memang akan macam sushi dengan kimchi, dorang akan bergolek-golek, dorang akan berguling-guling di dalam pasir itu untuk membersihkan diri dorang. Dan saya akan sediakan 2 pasir, yang satu untuk dorang mandi dan yang satu untuk dorang membuang hajat-hajat mereka. Gitu. Jadi dorang ndak guna yang satu ni untuk najis, lepas tu dorang mandi juga di situ. Jadi badan dorang taklah berbau dan dorang akan memang sendiri dorang akan pergi situ untuk dorang membersihkan diri dorang. Okay, jangan kamu kasih mandi dengan air, tidak boleh. Okay, sangat-sangat tidak boleh dorang mandi dengan air, dorang mandi dengan pasir. Okay, kamu beli pasir ada juga di tempat kedai pet, kedai haiwan. Kamu pergi siap tanya ada ke pasir untuk hamster, memang ada juga tu. Dia ada banyak macam-macam perisa, ada perisa lemon, ada perisa apple gitu. Jadi dalam perisa-perisa pasir ni pun ada wanginya. Jadi macam-macam pasir pun ada punya perisa. Okay. Terusnya pula adalah pembersihan. Mengikut keluasan tapak kamulah. Kalau macam aku, pembersihan deep cleaning tu maksudnya macam, kalau saya buat pembersihan deep cleaning tu maksudnya sebulan sekali saya memang akan buat jadual. Okay, sebulan sekali dorang punya bedding saya tukar, dorang punya tempat-tempat apa semua saya cuci, saya sanitize, macam gitu. Itulah namanya deep cleaning. Tapi kalau macam pembersihan setiap hari tu just tukar dorang punya pasir sahaja. Dan kalau lap-lap sikit lah dorang punya tempat ada kotor kan gitu, buang. Sebab dorang tak boleh hari-hari kita tukar dorang punya bedding tu, sebab dorang akan stres. Dan kalau kamu kasih bersih pun, kasih tinggal sikit bedding yang bekas ada dorang tu. So dorang akan mencari bekas-bekas bau dorang. Kalau macam contohnya lah kimchi dengan sushi ni, kalau dorang macam tiada, macam aku cakap lah tadi, hamster ni dia punya deria rasa bau tu, mencium bau tu dia kuat. Jadi bila dia rasa macam benda tu dia rasa macam bau baru, tiada baunya, dia orang akan jadi stres. Dan seterusnya yang terakhir, ini mana-mana kamu piara pets pun mesti ada tabung rawatan. Okay, maksudnya tabung rawatan untuk kamu perlu sediakan. Contohnya kalau macam dorang sakit kah, dorang ada keperluan sakit kah, sisma kah, macam begitu kah, sakit. Kadang-kadang saya ada tengok yang macam kencing berdarah lah macam itu. So hamster ni pun macam kucing juga, kalau sakit perlu bawa pergi ke vet. So kamu sediakanlah sebelum kamu mau adopt hamster ni, kamu sediakan juga dorang punya tabung rawatan. So kalau macam dorang sakit kah, dorang keperluan dorang sakit kah begitu, kamu boleh bawa dorang pergi ke vet. Okay, jangan biarkan dorang sakit. Layanlah dorang seperti anak-anak kita. Okay, kita ni kan mengambil dari dorang, kita adopt dorang. Dorang pun kan benda yang bernyawa. So benda yang bernyawa ni kalau dorang mati kah macam gitu kan, of course akan sedih. So jagalah dorang dengan baik, jangan sembarang-sembarang. Okay, so
guys, cukup sampai di sini saja saya punya perkongsian keperluan-keperluan asas. Tapi kalau kamu rasa macam ada lagi tambahannya, kamu boleh komen di bawah. Oke, mami, daddy, hamster. Kalau kamu rasa macam ada lagi dia punya keperluan lain, kamu boleh komen di bawah. Sebab saya pun yang orang masih newbie juga. Cuma saya buat video ini untuk yang macam berminat mau adopt. So saya buat sekali di dalam video ini. Kalau kamu rasa macam ada lagi tambahan, boleh komen. Dan next video mungkin saya akan buat cara untuk deep cleaning dorang. Saya kasih tengok lah dorang punya sangkar. Sekarang ini saya nak kasih tengok dulu, bukan sebab apa. Sebab saya mau buat video nanti, vlog yang lain. Saya mau buat mau kasih hias dorang punya hamster lah, mau sediakan hamster dorang. Tapi barang-barang dorang belum sampai lagi. Saya baru order di Shopee, belum sampai. Tunggu sampai baru saya buat video proses mencantikkan dorang punya cage. Oke. So guys, sampai di sini saja saya punya video. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, komen. Kalau ada lagi tips-tips yang kamu rasa kamu mau kasih masuk, boleh. Dan jangan lupa subscribe kalau sudi. Dan itu sahaja dari saya. Kita jumpa di lain video. So, bye-bye. Assalamualaikum.